Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh anak-anak. Selamat pagi. Kita bertemu lagi meskipun secara jarak jauh ya. Kita bertemu lagi di pelajaran tema pagi ini. Nah, pada pagi ini kita akan membahas tentang sumber daya alam di Indonesia. Gak usah jauh-jauh, di Indonesia aja. Nah, sumber daya alam itu ada dua ya, tapi sebelum kita membahas sumber daya alam itu ada berapa, tahu nggak sumber daya alam itu apa? Nah, sumber daya alam adalah segala sesuatu yang tersedia di alam. Nah, alam itu yang menciptakan siapa? Allah ya. Jadi sumber daya alam adalah segala sesuatu yang ada di alam ini yang diciptakan oleh Allah, bukan manusia ya. Nah, sumber daya alam itu ada dua. Allah menciptakan sumber daya alam itu ada dua kategorinya ya. Yang pertama adalah sumber daya alam yang bisa diperbarui. Nah, sumber daya alam yang bisa diperbarui yaitu sumber daya yang dapat disediakan lagi dan bisa dipakai secara terus-menerus, artinya tidak akan habis. Tetapi juga manusia harus menggunakannya tidak berlebihan ya, meskipun itu tidak akan habis. Nah, artinya sumber daya alam yang bisa diperbarui ini, ketika kita menggunakan sumber daya itu, maka sumber daya alam itu tetap ada. Contohnya apa, Bu? Contohnya tumbuhan, hewan, air, dan sebagainya. Nah, itu sumber daya alam yang bisa diperbarui. Contohnya seperti ini. Kalian makan menggunakan padi, beras. Beras itu berasal dari tumbuhan. Ketika kalian makan beras, beras itu tidak akan habis, tapi akan tumbuh lagi, dan tumbuh lagi. Itu artinya bisa diperbarui. Rumah kalian perabotannya ada yang dari kayu. Kayu itu dari tumbuhan. Kayu itu ketika kalian gunakan bisa tumbuh lagi, dan tumbuh lagi, asalkan kita menggunakannya tidak secara berlebihan, harus menggunakannya secara seperlunya saja. Kemudian hewan, ketika kalian makan telur, makan daging ayam, bisa ketika kalian makan ayam nih hari ini, terus besoknya ayamnya habis, nggak ada lagi, lama adanya? Tidak, karena ayam itu akan selalu berkembang biak, tumbuh dan tumbuh. Itu sumber daya alam yang bisa diperbarui. Nah, contoh yang sumber daya alam yang kedua adalah sumber daya alam yang tidak bisa diperbarui. Artinya butuh waktu lama sekali untuk menghasilkan sumber daya itu. Contohnya emas, perak, besi, minyak di sini bukan minyak goreng ya, tapi minyak tanah, tembaga, minyak bumi, bensin juga termasuk, solar juga termasuk. Kenapa Bu tidak bisa diperbarui? Karena untuk menghasilkan itu bumi membutuhkan waktu jutaan tahun. Contohnya seperti ini. Mungkin kalian tidak tahu. Coba tanyakan orang tua kalian. Dulu untuk memasak itu kompor menggunakan minyak tanah. Zaman dulu itu minyak tanah itu banyak, tapi karena dipakai secara terus-terusan, akhirnya minyak tanah jumlahnya semakin sedikit, bahkan sekarang hampir tidak ada. Nah, ketika minyak tanah sudah tidak ada, orang-orang mencari solusi. Kira-kira kita masak pakai apa nih ngehidupin kompor? Akhirnya menggunakan gas. Gas itu sebenarnya juga termasuk sumber daya alam yang tidak bisa diperbarui. Kemungkinan jika suatu saat nanti gas habis, maka manusia akan mencari sumber daya alam yang lain. Nah, maka dari itu pentingnya untuk menggunakan energi secara seperlunya saja, tidak berlebihan. Nah, paham ya anak-anaknya? Jadi sumber daya ada dua, yang bisa diperbarui, tidak bisa diperbarui. Yang bisa diperbaharui itu yang bisa digunakan terus menerus. Sedangkan yang tidak bisa diperbarui adalah ketika digunakan sudah habis, membutuhkan waktu jutaan tahun untuk menghasilkannya. Nah, kemudian jika sudah, kita lanjutkan lagi pelajaran tema. Nah, yang dibuka
Nanti tugasnya belakangan ya. Dibuka halaman 26. Nah, sudah dibuka halaman 26? Ayo Ibu tunggu. Oke, sudah. Kita akan belajar tadi sumber daya alam yang bisa diperbarui ada hewan, tumbuhan, air, tanah juga termasuk ya. Udara juga termasuk. Nah, kita akan belajar tentang hewan. Bisa kalian buka di sini bagian-bagian tubuh makhluk hidup. Nah, makhluk hidup itu apa? Tumbuhan, hewan, manusia. Tapi di sini kita akan belajar bagian tubuh makhluk hidup hewan. Ya, kalau kemarin kalian sudah belajar bagian tubuh makhluk hidup tumbuhan. Kalau hari ini kita akan belajar tentang bagian tubuh makhluk hidup hewan ya. Bagian tubuh itu sebenarnya ada dua, bagian tubuh luar dan bagian tubuh dalam. Bagian tubuh luar itu yang bisa dilihat. Nah, kalian melihat ibu, apa yang terlihat? Ada mata, ada hidung, ada mulut, ada tangan, ada wajah, ada kepala. Yang bisa dilihat oleh mata itu adalah bagian tubuh luar, bagian tubuh luar ya. Kalau misalnya kayak bebek, ada apa aja? Ada paruh. Di halaman 27 dilihat gambar yang paling bawah. Kalau bebek ada mata, paruh, bulu, terus parut, selaput kaki, ada ekor, ada sayap. Kucing bisa kalian lihat bagian tubuhnya apa saja. Itu bagian luar. Kemudian dibalik lagi ke halaman 28. Tadi ada bagian luar, kemudian ada bagian dalam. Bagian dalam itu adalah organ dalam dari makhluk hidup yang tidak bisa dilihat oleh mata secara langsung. Contohnya jika di manusia ada paru-paru, ada usus, ada jantung, ada lambung. Begitu juga dengan hewan punya bagian tubuh dalam atau organ dalam. Di sini bisa kalian lihat contohnya burung ya. Burung ada kerongkongan, ada tembolok, ada lambung, ada usus halus, hati, usus besar dan kloaka. Kalau kerongkongan itu sebagai di sini kerongkongan. Kalau manusia ada di sini itu sebagai tempat jalannya pernapasan dan juga bisa sebagai tempat jalan masuknya makanan. Jadi lewat kerongkongan di sini ada di bagian leher. Kemudian kalau di burung itu juga ada tembolok. Nanti fungsi-fungsi ininya ibu serahkan. Nanti kalian tulis. Ada usus halus, ada hati. Itu bagian organ dalam ya. Jadi sudah paham ya bagian tubuh hewan ada dua bagian ya, ada bagian luar dan ada bagian dalam. Pasti tahu. Kemudian jika sudah kalian lanjutkan di halaman 28 di bawahnya. Nah, di sini dalam berkeluarga di sini bisa. Nah, dalam pemanfaatan sumber daya alam juga itu membutuhkan hubungan antara masyarakat ya, satu dengan yang lainnya itu saling berhubungan. Nah, di sini dalam keluarga sendiri, karena kita itu berbeda orang, otomatis itu berbeda karakter. Karakter itu apa, Bu? Karakter itu adalah sifat dan perilaku dari masing-masing orang. Jadi dalam satu keluarga ada ayah, ibu, kakak, adik, atau keluarga yang lainnya sifatnya beda-beda, nggak sama. Nah, karena perbedaan itu, perbedaannya bisa juga sifat, hobi, makanan kesukaan. Nah, maka dari itu kita harus hidup secara toleransi dan menghormati perbedaan itu, menghormati perbedaan satu sama lain. Bagaimana caranya? Yang pertama, kalian harus belajar hidup secara bertanggung jawab. Kalian melakukan tanggung jawab
masing-masing. Tidak usah melihat orang lain, tapi melihat diri sendiri. Nah, untuk selanjutnya kita lanjutkan di jam selanjutnya ya. Terima kasih sudah menyaksikan dengan baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.